Spokojnie, to tylko lektura. Witam Was w pierwszym odcinku z serii cyklu Spokojnie, to tylko lektura, a dziś dokładnie Spokojnie, to tylko chłopcy z placu broni. Omawiamy właśnie tą lekturę, która została napisana, od razu powiem, przez Ferenca Molnara i dzieje się na Węgrzech na przełomie XIX i XX wieku. Ważne jest tutaj, żebym powiedziała, że w tamtym momencie istniała monarchia austro-węgierska i Węgry w tym czasie, chociaż miały swoją pewną autonomię, to dalej mocno pielęgnowały idee niepodległościowe i starali się być odrębni od Austriaków. I chłopcy z placu broni to jest tak właściwie dobra symbolika tego czasu, tamtych nastrojów w społeczeństwie, ponieważ oni podobnie walczą o swoją niepodległość i bardzo ważna jest dla nich ta ich odrębność i tożsamość. O co w tym chodzi? Na razie tak bez spoilerów. Główny temat, który porusza książka, to jest walka chłopców o swoje miejsce. Dosłownie i symbolicznie, ponieważ nie chodzi tylko o miejsce do spotkań, którym jest plac broni, ale jest to też dla nich takie ich miejsce, ich własne, którym czują się bardzo związani. Jest to dla nich takie też bardzo tożsamościowe znaczenie. Konflikt dwóch grup, wokół którego rozgrywa się cała akcja i wszystko się wokół tego kręci, są to chłopcy z placu broni versus czerwonoskórzy czy czerwone koszule. Druga banda dzieciaków, z którymi ciągle rywalizują i kłócą się, także później walczą. Wspomnę tutaj o najważniejszej postaci w całej lekturze, która była właśnie osią tej całej opowieści. Jest to Nemeczek. Nemeczek to jest bohater mały, cichy, często niepozorny, po którym koledzy się wiele nie spodziewają, a jednocześnie ogromnie, ogromnie odważny. Był też taką, bym powiedziała, energią napędową do wielu akcji i scen, które się rozgrywały właśnie dzięki jego działaniu. I na koniec powiem też o uniwersalności tematu w Chłopcach z placu broni, bo lektura nie zostaje bez powodu lekturą. A więc co to znaczy być lojalnym? Kim jest bohater tak właściwie? Oraz czym jest prawo do miejsca? Czyli czy chłopakom się należał ten plac, czy nie do końca? Tak o niego walczyli. Najważniejsze sceny. Tutaj już będą wlatywały spoilery, także ostrzegam. Najpierw chcę powiedzieć o scenie zdrady Gereba. Gereb to początkowo należał do chłopców z placu broni, lecz w pewnym momencie zmienił swój front i dołączył do czerwonych koszul, przeszedł na stronę wroga. Jakie konsekwencje miała ta zdrada? Oczywiście, że chłopcy stracili do niego zaufanie, a mimo wszystko, kiedy Gereb zaczął żałować swojego czynu, swojego postępowania, został z powrotem przyjęty do chłopców z placu broni. Pozwolili mu dołączyć do niego z powrotem, co tutaj ewidentnie pokazuje, że honor i prawdziwa przyjaźń były dla nich ważniejsze niż chwilowe urazy. Byli w stanie przezwyciężyć tą złość i frustrację, że Gereb ich zdradził, przyjęli go do siebie z powrotem. Następną sceną, o jakiej chcę powiedzieć, a właściwie scena, która się powtarzała, to wizyty Nemeczka w bazie wroga. 2 razy wystąpiła w książce i Nemeczek właśnie, mimo że taki niepozorny, a może właśnie to mu pomagało, można się zastanowić, szpiegował dla chłopców z placu broni czerwone koszule. Był prawdziwym bohaterem w tamtym momencie. Wymagało to od niego ogromnej odwagi i poświęcenia, żeby tyle ryzykować, aby zdobyć informacje. Także jego bohaterstwo ewidentnie pokazuje, że nie zależy ono od siły czy wielkości, bo Nemeczek tymi cechami się nie charakteryzował. Wystarczyła mu tylko jego odwaga. Następna scena, kluczowa już właśnie rozgrywająca się pod koniec powieści, to bitwa o plac. Kto i jak naprawdę zwyciężył? Bitwa o plac to nie była tylko wygrana chłopców z placu broni po wielkiej, przemyślanej strategii, bo początkowo to ich zwycięstwo oczywiście świętowali, dawało im wiele chwały i satysfakcji, ale ostatecznie skończyła się ogromną ofiarą, jaką poniósł Nemeczek, do którego właśnie już płynnie przejdę, bo wiąże się to z kluczową sceną, jaką była śmierć Nemeczka.
Także zwycięstwo było gorzkie, bo ofiara była poniesiona największa, jaka istnieje. Była to śmierć jednego z kolegów. Co więcej, Nemeczek został doceniony dopiero tak właściwie, prawdziwie po jego śmierci. Cała jego śmierć to w ogóle był najbardziej wstrząsający moment w całej książce. Ja jako dziecko pamiętam, że płakałam bardzo mocno na tym. Co gorsze, to Plac Broni po śmierci Nemeczka kompletnie stracił swoje znaczenie dla chłopaków, ponieważ miał zostać zabudowany. Już nie miał być pustym placem. Więc nie dosyć, że stracili to, o co tak bardzo walczyli, to jeszcze stracili przy tym swojego przyjaciela, Nemeczka. Tutaj jest tak wyraźnie podkreślone, że kończy się niewinne dzieciństwo chłopaków, a zaczyna się wejście w dorosłość, bo takie zderzenia z brutalną rzeczywistością w dorosłości są już na porządku dziennym i chłopacy właśnie uczą się tego przez tak trudne chwile. I teraz przejdziemy do sekcji, na co zwracają uwagę nauczyciele, co może być na sprawdzianie lub na kartkówce. Przede wszystkim nazwiska bohaterów. Tutaj wymienię takie główne, czyli wspomniany już Nemeczek, Gereb, czyli zdrajca chłopaków, który potem się jednak do nich wrócił, Boka, który był przywódcą chłopców z Placu Broni. Zachęcam także do poczytania więcej o nim, bo troszkę mniej tutaj o nim wspominam, a jest on naprawdę świetnym przykładem dobrego lidera, dobrego przywódcy dla chłopców. Mogą też się zdarzyć o nim wypracowania. No i czerwonoskórzy lub czerwone koszule, których przywódcą był Ferry Acz. Następnie miejsce akcji. Przede wszystkim tytułowy Plac Broni, ale też szkoła oraz ogród botaniczny, w którym także rozgrywały się bardzo ważne sceny. Tematy, jakie porusza ta lektura, Chłopcy z Placu Broni, to przede wszystkim przyjaźń, zdrada, poświęcenie oraz patriotyzm, chociaż tylko dziecięcy to widać jak zatwardziały. Symboliczne znaczenie placu. Plac, jak już wspomniałam, to nie chodziło tylko o miejsce chłopaków do spotykania się. To była ich mała ojczyzna. Byli w stanie walczyć o nią zażarcie, o ten plac, właśnie dlatego, że tyle dla nich znaczył. Także to nie było to tylko jakieś miejsce do spotkań. I rzucam takie pytania, które mogą się pojawić, czy to właśnie do pisania wypracowań, czy gdzieś właśnie nauczyciele mogą pytać, ale myślę, że też warto się nad nimi samemu zastanowić, bo stwarzają tutaj pole właśnie do różnych przemyśleń. Także kto był prawdziwym bohaterem w tej lekturze? Dlaczego Nemeczek zmarł i co się wiązało z tą jego śmiercią? Jak chłopacy ją przeżywali? Oraz jakie wartości reprezentuje Boka? Zachęcam zdecydowanie do przeczytania więcej o Boce. No i na zakończenie chciałabym, mimo przesłuchania tego streszczenia, zachęcić do przeczytania, bo ja sama wspominam tą lekturę jako jedną z moich ulubionych w podstawówce. Książki dla dzieci, jak widać, także potrafią być głębokie i bolesne, potrafią poruszać ciężkie tematy, trudne i wywoływać wiele emocji. I chcę też powiedzieć na koniec, że w cyklu pojawiają się oczywiście także inne lektury. Od chłopców zaczynam. Link do całego audiobooka nagranego przeze mnie o chłopcach z Placu Broni jest dostępny w opisie. Zachęcam do subskrypcji, jeśli chcecie na bieżąco widzieć, jakie następnie lektury będę omawiać. A jeśli chcecie się podzielić w komentarzu, to zachęcam do napisania szczególnie o Nemeczku, jak go zapamiętaliście, czy wywarła na was wrażenie jego śmierć, czy raczej nie ruszyła. Możecie się podzielić, chętnie o tym poczytam. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do śledzenia dalszych części cyklu.